Ani khai nok tamo kwrwi. Ano oro noka sajaknai kani para sok ap kani pai bethok. Mo khe moja da. Ang buhina tongna nang bwle. Iko tuni rio cherok thangra school o. U Anganwadi o. Mo khe lama ya. Gradi, tini tamni bagwi media no ringwi norok tini, O, tini oro nini bidani twiwi chwng kaisa ang kok sana muchungwi chwng sama hwnkhe chini oro Dugurai para hwnkhe chini oroni bagwi twini bagwi lamani bagwi current kwrwi chwngno election vote gana hwnkhe phaikha hwnkhe chwngno sao nono lama kwrwi lama rwnai, twi kwrwi twibo rwnai. Gai go jaga jaga twi gai bai twnwi tongo. Ano rok twi ma nungya, mwkhra sutwi ba khi abono twisa gwnangwi twi nungwi ma tongkhogwi hwnkhe chwng aboni bagwino chwngno chwng hamjagwino chwng vote chwng ri tongwi chwngno khe tangwi naharwi nahai, naharwi nahaiya hwnkhe chwng thango ponchayat rogo thango chwng saio lama rokni bagwi kisa osubida wng tongkha, bole bole hamya lama rok kisa chwngno jai jai khaiwi mane sago jabra boya twi khe phano hogwi simpa ridi ridi hinwi chwng aborok bo saka hwnkhe ao wngano ao khe hino ihi khe twi hiya hwnkhe twi tabuk bo abotwi mang go. Norok ponchayat o ba norokni je VC, norokni VC o norok rega ni madhyome lama rok jai khe rinani bagwi norok sada saka. Abo to ponchayat ni secretary rokno, chairman rokno to saka, sama to member rokno twi bo saka. Khlai jara kha. Wngano khayano, khaijagano hini mang satai ko. Hwnkhe sapani ko tabuk wngya kho ta lama rok. Hwnkhe khaijagya thuluk baluk, uthuk jabra bobra, bazar sodai thanani osubida. Hwnkhe gari lama chakhai to gari bo phaima kamo, hwnkhe lama chayani twi gari bo phaimaya tei ko, hwnkhe bazar sodai thana bo kosto ni bepari ko cholilai tong tai ko, abdi khai, hwnkhe kebo kebo iko kerosene bo tabuk dam. Soka ha kai chabai khai mom buthalaio, mom kongsano 3 din 4 din opra hai kai sogwi tonglai tai ko. Khub kosto ni bepar twi. Oborok no nokni o kami ni jwngjal. Hingkha khe nokni o kami rogo tabuk koi poribar obo hai yo tong, mane o jwngjal ni bisingo tong? Tabuk hingkhe to chini oro tin family tongo. Chini oro poribar o. Hingkhe aboi ko jotono obdi khaini ko choli tong ta kosto khaini. Tabuk bo chwng pherang sok paiya kho. Tabuk ko sok paiya kho ta. Norok hapang ni bwkhak norok tini norok ni jwngjal no bobo hai khe sana muchung ya khe norok tam sana muchung hapang no? Hingkhe ko twi rok ni bagwi no current lama school ni bagwi no chwng obo hai khe sa mano tini. Thago nokni oro rogo kaisa phano nok manai rok kwrwi da? Biko, ang ko oro tong hi. Watwi bai khe khar khar ma thango. Jora rok kwrwi. Nwng bata rok khe bata rok manda man? Bata mano, abo ta han mairum pai ma thango. Bata sori chama. Nini card APL de BPL de na tamo? APL. APL na? Hingkai o kamini je asol jwngjal, nwng le bobono wansuk? Ani khai nok tamo kwrwi. Ano oro noka sajaknai kani para sok ap kani pai bethok. Mo khe moja da. Ang buhina tongna nang bwle. Iko tuni rio cherok thangra school o. U Anganwadi o. Mo khe lama ya. Norok tamo kok kwchar da muchung? Tei kwcharnani tamo lama khe subida wngkha school o akoro hwnkhe chanani da khon khora rok hwnkhe tasara twi tei kisa subida wngkha. Ek phalungo thang thangna hai de ba. Mairum hwnna babu takoi tei sora sai tang. Tabuk norokni main hapangni bwkhak tamo sannani muchung, norok tamo sana muchung? Abono ang khe sana muchungo. Lama kisa nango, twi nango, tei current kisa nango. Hingke tei latrine, nok, oborokno ang sana muchungo. Dara ni mung? Ani mung Jyotish. O kamini mung? O kamini hingke Dugrai. Dugrai. Ang bura da nok khe norokni block hingke Hejamara, thana hingke Monpur. Thago nini sinimung, nini bumung kisa sadi. Shibdon. Shibdon Debbarma. Babani mung khe Umesh. Umesh. O kamini bumung? Dugrai. Ini nani bo nongni sinang sinang nobar ko. Semane ku lang thaka. Nongni gao soba? Gao soba iko Dumakari. Dumakari. Tabuk rega bo kisa rohordi hinwi sama bo rohorana hinle sao tabuk sopaiya. Hwnkhe chwng gaosoba, chwng Dumakani gaosoba khai tongwi chwng khai bahai khe agi Sedin sorkar tongphuru dui bar rok lama hogo. Hwnkhe chwng onek saka chini yango khai kam rok rohorya da. Dara hwnkhe hi kamni yango rohorkha kagoj kaitor rohorkha ta go sokpaiya o kagoj. Hwnkhe sokpai khe to rohornai nini ayang tam rohorya wngnani hinwi sao ta. Hwnkhe current bo kwrwi hwnkhe lama bo hamya chwng hor wngo Bolkathar bazar thangkha hwnkhe phungni mai khopsa chai thangkha hwnkhe bini bumungno sanja nogo mamui thamui songwi toni phai baio wngkha nogo sokpai baio. Hwnkhe tabuk nwng paithago nwng hapangno nwng tabuk tamo hwnwi kok kwcharnai? Current. Hwnkhe lama, lama se langma, langma se lama, buini kok se tongo. Hwnkhe o chwng kerosene bo dam chwng kari maya nogo kwrwi borok. Chwng tini jedin je se kwrwi. Rang khoksa se somoyo kwrwi wng thango. Bigra borok ba. Hwnkhe chwng boro rang manai chwng kerosene kariwi manai. Hwnkhe current hwnkhe le do chwngno rohordi, tamo current kwrwi wng tongkha hinwi phano chwng thangwi sai mano ta. Hwnkhe norok tabuk nangmani hwnkhe asol je nangkuk tongmani abo hwnkhe twi, current tei lama. Lama, current. Amo chwng amo mankhai chwng belai khai chajak ta. Bai ni mung? Ani mung hwnkhe Subolokhi. Subolokhi Debbarma. Nongni mo para? Dugurai para.